Yo, selamat datang yo. Selamat beraktivitas hari Minggu nih ya. Kita live di markasnya Arwit. Menang juara satu lomba kemarin di AKNTB. Hah? Hut. Ya, kita sebelum jalan kita cek sound dulu. Oh, mic dulu, mic, mic dulu, mic, mic, mic. Baju baru, guys, baju baru. Gagah hanja, tetep gagah. Ini ada Mbak Wen ya, ini vokalis lama, ini masih berkecimpung di dunia kecimol. Ya, legendaris. 82. 82, Bebe? Ya, live-nya sekarang Arwit di Buka. Apa orang gobok entan main? Hah? Apa? Kuda liar. Gunung liar. Gula liat. Gula liat. Ah, gula liat. Henry mana? Oh, sini. Ternyata di dalam. Ande mele tebelek-belek sanu video mele AKNTB ini baru tampil jalan konten. Weh, setengah nih, setengah. Setengah. Setengah badan. Setengah badan. Setengah badan ya Allah, segera, Kak. Oh. Harus nyadu lah aku ja. Nah, mulai wah. Ya, perkenalkan ini si bocil ini drummer kita ini, drummer dari tahun 2019. Yo, penerus nih ya. Efek, efek. Mantep, nunggu diri doang. Cek, cek, tes, cek, tes, satu, cek, dua, satu. Cek, tes. Cek. Dua, cek, satu, cek, cek. Cek. Yang baru gabung ya, selamat bergabung ya. Terima kasih banyak sudah bergabung di Wapalza Pamora Channel. Ya, kita lihat pagi ini lagi cek-cek sound dari geng-geng Arwit Mania. Ada dancernya baru satu yang datang ya, yang sisanya belum datang. Cek. Beta main, Bang, gula liat. Gula liat mantang. Oh, gula liat tak buka. Finish, Pul. Be finish, Pul. Paja Gesang. Bareh tu memilih dah araq anu main leq tu araq Jati Suara. Mantang sangeh. Menapal doang si Ipul. Batah jamaq nih. Terus, terus, terus. Azia, Azia, Azia. Jati Suara Otak Desa. Jati Suara Otak Desa mantang. No, wilayah Lombok Tengah nani rame nani bem-bem pilih pada. Arwet Mania ibuka. Arwet Mania ibuka. Wah, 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 bar. Nih. Bos. Iya, Cil. Milin tepo amet to, Cil, ni. Milin tepo amet ni sekeq ni, aden saq. Ayo, ada Bang Han ini, ya, ada Bang. Mantap lagu, mantap, mantap. Aduh, Denda. Kaya anu, kaya anu. Rudi leq Mantang, leq Mantang ni, leq Mantang. Solah versi nih, versi baru nih. Udi, aoq, tumben dah versi sani jaq. Mantap, mantap, mantap. Aransemen versi terbaru nih. Iya, solah. Solahan versi nih kan, versi Rama. Liku-liku. Ya ilah. No. Tegas, Bon. Terus, Bon. Terus. Terus. Amin. Liku, liku. Gugur mayang subhanallah, lain pelain deh. Lain dengan. Aduh, Bos, kena. Momon, banyak lirik, Mon. Araq lirik karun dia. Mantap, mantap, mantap. Aransemen baru leq Arwet Mania. Jaga jodoh dengan. Jaga jodoh dengan. Jaga jodoh dengan no. Terima kasih sekali. Terima kasih. Asik, asik. Ku bae lampaq bidang, ku tao acong congok, lampaq ku bae adeng-adeng, ku lupa baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Mantap, mantap. Oh guys, telampaq juluq ah. Telampaq juluq. Nah, ini tersambung malik leq lokasi ya. Terima kasih yang sudah station bersama Arwit Mania Musik. Sambil moyan mangkin nah nggih leq anu, leq Aiq Bukaq. Ini sambung malik live itu. Terima kasih banyak.